Helo bawb a chroeso I taro gyda nia. Wel heddi fi'n mynd I wneud darlleniad yr wythnos sy'n dechrau ar y 15fed o Rhagfyr 2025. So ni'n mynd I edrych ar egni'r wythnos, ni'n mynd I edrych ar sialens yr wythnos, a ni'n mynd I gael gair o gyngor wrth ysbryd am yr wythnos I o'n blaen ni. Croeso mewn ysbryd. Heddi fi'n defnyddio'r Wandering Star deck taro fan hyn. Gewn ni please egni'r wythnos ar gyfer yn grŵp lyflu ni fan hyn ar YouTube heddi, please. Egni'r wythnos. A egni'r wythnos yw'r dau o gleddyf. Mae'r dau o gleddyf yn gweud wrtho fi bod y dewis gyda chi wneud wythnos yma. Smoch chi'n siŵr ar y funed pwy ffordd sy'n fynd. A os drychwn ni ar cerdyn fan hyn, chi'n gweld bod y fenyw yma a mwgod ar, Neu gyfeillu gweld yn glir, A mae'r cleddyf I gyd yn sôn am bod yn glir yn eich meddwl, So bod y cerdyn hyn yn dod lan, mae dewis mynd I fod ych chi wneud wythnos yma, sydd angen I chi gael clirdeb arno cyn bod chi'n neud y dewis, A mae fe'n ddewis sy'n mynd I ddod o'ch pen chi, negewch calon chi, So dewis mawr wythnos yma. Mae rai pobl yn gweud bod trydydd dewis yn y cerdyn yma hefyd, Gallai fod 3 dewis gyda chi. Ond sticwn ni gyda'r ddoi. Mae rai chi ddewis rhwng 2 beth wythnos yma. A mae eisiau chi wneud yn siŵr bod chi'n gwybod beth sy'n bwysig am y 2 ddewis, a wedyn mae rhaid chi ddewis yr un sy'n weld yn iawn yn eich pen chi, Ond edrychwch ar y manylion am y 2 ddewis, a dewiswch yr un sydd yn teimlo'n iawn yn eich pen chi, Diolch ysbryd. Nawr gewn ni, please, ysbryd. Sialens yr wythnos. Beth yw sialens yr wythnos y 15fed o Rhagfyr? Tan yr 11 ar 20 o Rhagfyr. Beth yw sialens yr wythnos y 15fed o Rhagfyr? Right, am hon yn mynd mas. A beth sy'n gyda chi fel y sialens yw cerdyn y seren. Mae cerdyn y seren yn siarad am wella. Am ddod yn well o sefyllfa falle sydd wedi bod yn anghyffwrddus I chi, falle sefyllfa sydd wedi bod yn boenus I chi. A na beth mae'r cerdyn ma'n siarad am? Mae'r cerdyn ma'n siarad am wella. Mae fe hefyd gallu siarad yn beth I stepio mewn i'r spotlight, Stepio mewn i'r golau. Ond mae teimlad y fi ta wythnos yma, achos bod hwn yn dod o dan eich sialens chi, mae rhaid I chi wella wythnos yma o rhywbeth, A gallai fod hwn I wneud ar dewis un sy'n rhaid I chi wneud wythnos yma. Diolch ysbryd. Nawr den, ysbryd, gewn ni gair o gyngor am yr wythnos. Beth yw dy air o gyngor di am yr wythnos y 15fed o Rhagfyr, please? A beth sydd gyda ni yw'r 6 o gleddyf, Rhagor o gleddyf, gyd yn siarad am y meddwl fan hyn. Mae cerdyn y 6 o gleddyf yn gweithio fi bod chi wedi bod mewn sefyllfa sydd wedi bod tymed bach lan a lawr, Os ych chi'n gwylio ar y môr, mae'r tonau wedi bod eitha lan a lawr, maen nhw wedi bod yn tonau eitha mawr, A mae'r cerdyn yn gweithio fi bod nawr mae'n amser I chi I fynd mewn i'r môr sy'n mwy tawel nawr, Bywyd sy'n mwy tawel, bywyd mwy cyfforddus, A dim timlo mor lan a lawr fel tonau mawr, So mae hwn yn gweithio fi bod eisiau chi gymryd amser I setlo'ch hunan, achos falle bod chi wedi bod, falle bod eich meddwl chi, achos y cleddyf yw'r ein cofiwch, so falle bod eich meddwl chi wedi bod, mynd hyn am yna, eisiau gwneud hwn, eisiau gwneud hwnna, nhw gwyd wneud hwnna, nhw gwyd wneud hwn. Falle bod chi wedi bod tymed bach yn, beth maen nhw'n gweud, fel yn scati, Chi wedi bod mynd hyn am yna, Chi wedi bod wneud tymed bach o bopeth, neu gych meddwl chi wedi bod yn esmwth. Nawr mae hwn yn gofyn I chi, right, mae'n amser yna I gymryd anal, a mynd mewn i'r môr
sydd â, braidd dim tonnau, okay? Just mor tawel iawn. A mae eisiau chi gymryd yr amser hyn i fynd mewn i amser mwy tawel nawr yn eich bywyd chi. Mae hwn yn gweithio fi fel gair o gyngor. Okay. A mae eisiau chi ddim ofni symud mlaen mewn i amser mwy tawel. Okay. Right, diolch Ysbryd. Wel, beth fi'n mynd i wneud? Fi'n mynd i gael clirdeb ar rein a wedyn ni siaradwn ni amdano'r darlleniad ar ei gyfanrwydd fi'n credu. So, gewn ni cerdiau y Rhoi'r Smith nawr. I eglurhau y cerdiau yma, please. Allwn ni... mae'n wedi troi ôl fyna. Allwn ni, please, eglurhau y 2 o gleddyf oedd honna moyn hedfan ma, so gewn ni honna. Okay, a beth sydd gyda ni fan hyn yw marchog y pentacle. Nawr, mae marchog y pentacle, fe yw'r unig marchog sydd ddim yn symud yn gyflym. Okay? Mae marchog y pentacle moyn wneud yn siŵr ble mae fe mynd, moyn cymryd i amser. Mae fe fwy fel y crwban na'r sgrifarnog. Okay? So, mae hwn yn gweithio fi bod eisiau chi gymryd eich amser. So wedyn ni, mae eisiau chi gymryd eich amser ar beth yw'r dewis sydd gyda chi wneud wythnos yma. Okay? Gallai fe fod i wneud ag arian gan taw marchog y pentacle sydd wedi dod lan i chi. Okay? A mae eisiau chi wneud yn siŵr bod chi'n gwybod yn glir beth yw'r 2 ddewis sydd gyda chi. Fi'n teimlo taw 2 ddewis sydd gyda chi. Naill ai un peth neu'r nall. Okay? Dewiswch o'ch pen a cymrwch eich amser i wneud y dewis. Sim hast i wneud y dewis yma. Okay? So mae hwnna'n gweithio fi wythnos yma. Pidwch hasti mewn i dewis. Achos falle, wrth bod chi'n hasti, allech chi dewis y ffordd anghywir i fynd. Okay? So newch yn siŵr bod chi'n cymryd eich amser. Cymrwch yr wythnos cyfan i feddwl a newch dewis ar diwedd yr wythnos wedai fan hyn. Okay? Beth yw'r 2 ddewis sydd gyda chi. Okay. Allwn ni nawr, please, Ysbryd, eglurhau cerdyn y seren. Beth yw'r sialens yma? Okay, a beth sydd gyda chi? Cleddyf eto, boys, okay? Yw gwas y cleddyf tro yma. So mae gwas y cleddyf, okay, gallai fod yn berson ifanc yn eich bywyd chi, gallai fod yn blentyn i chi, neu rwy'n sy'n egni ifanc, okay? So, falle bod chi'n gwella fan hyn, chi'n cymryd yr amser mas i wella gyda cerdyn y seren, a mae hwnna'n rhoi egni i chi, egni ifanc, egni positif i chi fan hyn, okay? A mae fe'n egni sy'n mynd i helpu chi gyda'ch meddyliau achos taw'r cleddyf yw e. Okay? So mae'r gwella yma sy'n digwydd yn cerdyn y seren a mynd i wneud i chi dimlo mwy iach a mwy ifanc wedyn ni fan hyn yn eich pen. Okay? So mae fe'n mynd i fod yn egni positif iawn wedyn ni. Okay? A sialens chi hwnna. So sialens chi yw i wella a dechrau timlo a dechrau ymddwyn fwy fel gwas y cleddyf. Okay? Mae eisiau chi feddwl yn ifanc am pethau. Edrychwch ar pethau a llyged newydd wedyn ni. Okay? Pidwch mynd mewn i bethau wythnos yma yn meddwl fi'n gwybod popeth am hwn. Okay? Beth yw, fi'n credu bod rai o'ch chi'n mynd i wneud rwy gwrs neu beth wythnos yma. Os i chi, curwch mewn iddo fe a meddwl agored wedyn ni. Okay, nawr den. Gewn ni, please, eglurhad ar y wech o gleddyf fan hyn, please, Ysbryd. Eglurhad ar y wech, a fi mewn honna. Right. Wel, mae gyda ni ragor o gleddyf. Mae gyda ni'r brenin o gleddyf, okay? Nawr bod hwn yn dod lan fel cyngor wrth Ysbryd, okay? Wedyn ni bod angen i chi nawr i stepio mewn i egni brenin y cleddyf, okay? Mae'r brenin yma yn gweld yn glir. Mae fe'n arweinydd cryf sy'n meddwl o'i ben a wneud penderfyniadau o'i ben. So wedyn ni bod hi'n amser nawr i chi stepio mewn i'r egni yma. So falle bod chi wedi bod, fel fi'n gweud, mewn sefyllfaoedd sy'n tyma bach lan a lawr. Okay?
Nawr wythnos yma, mae'n amser i chi stepio mewn i'r arweinydd yma, brenin y cleddyf, okay? A just achos taw dyn yw fel fi wastad yn gweithio chi, sdim ots os taw dyn y menyw sy'n dod lan yn y cardiau, okay? Achos mae elfennau benywedd a gwrywedd yno ni gyd. So, just egni'r brenin yma sy'n eisiau chi gymryd mewn i'ch hunan wythnos hyn. Gallai fod rhywun yn dod mewn i'ch bywyd chi sy'n a egni'r brenin y cleddyf, okay? Ond fi yn teimlo taw ysbryd sy'n gofyn i chi fan hyn i gamu mewn i egni'r brenin yma. Meddwl o'ch pen, meddwl yn glir, neu sy'n bod y ffeithiau i gyd ych chi am rhywbeth, okay? Mae fe'n dod nôl i'r dewis yma wedyn ni. Newch chi'n siŵr bod y ffeithiau i gyd ych chi cyn bod chi'n penderfynu pwy ffordd i fynd gyda'r dewis yma, wythnos yma, okay? So, os edrychwn ni ar hwn ar ei gyfanrwydd, wedyn ni, ta beth mae hwn i'n neud wythnos yma? Os taw, gadewch ni ddechrau y cariadau, okay? Os oes penderfyniad gyda chi'n neud am eich perthynas wythnos yma, wedyn ni, mae angen i chi gymryd eich amser i wneud y penderfyniad, okay? Pidwch hasti mewn i penderfyniad wythnos yma. Felly bod rwy'n wedi gofyn i chi briodi nhw, okay? Pidwch hasti mewn i weid ie, newch chi'n siŵr bod chi'n gwybod yn gwmwys bod chi moyn cyn bod chi'n gweud ie, okay? Mi'n gwybod felly bod hwnna'n swnio mach yn negatif, ond mae angen i chi wybod yn eich pen, right? Ydw i'n glir am beth i beth fi'n mynd mewn i fan hyn, ydw i'n glir am beth i fi'n mynd i wneud fan hyn, okay? So cymrwch eich amser. Cymrwch eich amser wythnos yma am ta beth yw hwn. Wedyn, os ni'n siarad am Gared, gallai fod rwy Gared yn dod mewn i chi, okay, fan hyn. Gallai nhw fod yn cariad sy'n mach yn ifancach na chi, okay? A os negyn nhw'n ifancach mewn oedran, gallai nhw fod yn ifancach yn ei meddwl, okay? Achos dyna beth yw'r cleddyf i gyd am y meddwl. So, bod hwn yn dod yn eich sialens chi, fi'n credu bod eisiau chi fod fwy o meddwl agored wythnos yma i'r dewisiadau sydd â chi i wneud â cariad, okay? A hefyd fi'n gweud, mae angen i chi fod yn glir nawr. Falle bod chi wedi bod yn trwy sefyllfa gyda'ch cariad sydd wedi bod ti'n mynd bach lan a lawr. A nawr mae'n amser i chi symud mewn i amser mwy sefydlog, mwy llon, okay? A nawr yw'r amser i chi wneud na beth yw'r cyngor wrth ysbryd fan hyn. Os ych chi'n edrych ar hwn fel gyrfa, falle bod dwy swydd. Falle bod dwy swydd yn dod lan, a chi'n meddwl, o, dwi'n mynd i fynd am un o'r ein. Okay? Ewch am un o'n nhw, lle wedyn wrthwch chi nawr, mae'r ddwys dych chi rhwng y ddoi fan hyn. Okay? Neu falle bod e'n ddwys pan aros yn y swydd sydd dechu ar y funed, neu symud ymlaen. A falle bod arian yn rhywbeth sy'n rhaid chi feddwl am fan hyn. Falle bod y swydd newydd hyn mynd i ddod â fwy o arian i chi, ond smwch chi'n siŵr pan bod chi'n moyn wneud pan bod yn timlo'n iawn i chi, okay? So newch yn siŵr cyn bod chi'n mynd am swydd newydd wythnos yma, bod popeth yn timlo'n iawn i chi, a bod popeth yn gweithio mas yn ariannol, okay? Gyda'r swydd yna. Newch yn siŵr bod chi, falle yn eich swydd ar y funed, falle bod chi'n cael lwfans car neu rhywbeth, okay? Falle yn y swydd newydd hyn, gewch chi ddim hwnna. So falle bydd hwnna'n gweithio mas bod chi'n mynd i wneud tyma bach fwy o arian, tyma bach llai o arian, okay, yn y swydd newydd. So mae eisiau chi fynd trwy'r ffeithiau wythnos yma os ych chi'n newid swydd. Hefyd wedyn ni bod chi'n gwella, falle bod rhywbeth wedi digwydd yn eich swydd chi, i chi yno ar y foment, sydd wedi gwneud i chi dimlo tyma bach yn... Wedyn ni, tyma bach, mae wedi anafu chi, mae rhywbeth amdano wedi anafu chi. Falle oedd pobl ddim yn credu yno chi, okay, yn eich swydd chi. A mae hwn fel un yn eich sialens chi, yn gweud wrtho fi, cirwch mewn i ty beth yw'r swydd newydd un, gyda meddwl ffres, okay? Cirwch mewn a meddwl agored, na'r timlad i fi'n cael o'r darlleniad yma heddi. A wedyn ni, falle bod chi wedi bod yn timlo tyma bach lan a lawr yn eich swydd, okay? Ond nawr yma'r amser i symud mewn i'r swydd sydd tyma bach mwy sefydlog a just llon, okay? A wedyn ni, falle bod chi'n mynd am swydd arweinydd fan hyn, okay? A newch chi fe'n dda, achos chi yn berson sy'n meddwl o'ch pen, okay? So cerwch am y swydd, pidwch becso am gorfod fod yn arweinydd, okay? Achos newch chi fe, byddwch chi lli wneud a dyna'r cyngor mae ysbryd yn rhoi i chi fan hyn.
Okay. Os ych chi'n edrych ar hwn fel iechyd, wedyn ni, falle bod dwys gyda chi i cadw dimlo'n isel am beth ych chi'n mynd drwyddo nes yn mynd mlaen o fe, na beth fi'n timlo fan hyn, a trio meddwl mwy positif, okay? Falle bod angen arian i chi i fynd i gael triniaeth, okay? Mae'r arian yn dod mewn wedyn i fan hyn. Deiff e mewn yn araf, ond deiff yr arian mewn i helpu chi fan hyn, okay? Mae rhaid chi gymryd amser mas i wella. Ar ôl chi wella, byddwch chi'n timlo llawn egni, okay? Gyda'r cerdyn yma. Bydd eich egni chi'n dod nôl os ych chi'n rhoi amser i chi'n i wella. A na beth mae Ysbryd yn gofyn i chi fan hyn yn eich sialens chi. Sialens chi yw gymryd yr amser mas i wella fel eich bod chi gallu timlo'r egni ifanc yma eto. Okay? A hefyd, gyda hwn, falle bod eich iechyd chi wedi bod lan a lawr. Nawr mae chi iechyd chi'n symud a chi'n dod tyma'n bach yn well, okay? So mae pethau ddim cymaint lan a lawr i chi. A chi'n gweld yn glir nawr beth yw'r problemau iechyd sydd gyda chi a beth sydd angen i chi wneud i wella wedyn ni fan hyn. Okay. Beth yna gwyd yn gwneud? Busnes, falle bod dwys da chi i fynd mewn i ddau wahanol ffordd o wneud busnes, falle bod partner, falle dod mewn i'ch anus, mo chi'n siŵr pen neu gymryd yn ei bido, falle bod nhw'n dod arian mewn i'ch busnes chi, okay? So mae'n rili bwysig bod chi'n cymryd amser cyn neud penderfyniad ar beth chi'n mynd i neud nesaf ar eich busnes i chi fan hyn, wedyn ni, okay? Falle bod y person sy'n dod mewn i chi yn ifanc, as mae chi'n siŵr os ydyn nhw'n mynd i ffitio'n iawn gyda'ch busnes chi, okay? Ond dewn nhw mewn a lot o egni, wedau na fan hyn, okay? A bydd pethau'n gwella chi'n eich busnes os gymrwch chi'r person hyn mlaen, fi'n timlo, okay? So os rwy'n yn dod am swydd gyda chi, os y'n nhw'n ifanc, rwy'ch cyfle iddyn nhw wedyn ni fan hyn, okay? Achos gallen nhw ddod â syniadau newydd mewn i chi. So mae hwnna'n rhywbeth da wedyn ni, okay? Rwy'ch cyfle iddyn nhw. Ar diwedd y dydd, chi o'r bos, okay? Chi'n gweld popeth yn glir, a mae pethau wedi bod felly lan a lawr yn eich busnes chi, ond mae'r cyfle nawr i chi ddod mwy sefydlog gyda'ch busnes. A gallai bod y person yma, fel fi'n gweud, yn helpu chi i ddod â syniadau newydd mewn i'r busnes, felly dangos i chi ffyrdd gwahanol o wneud pethau, okay? Felly bod rhain yn rili dda yn wneud y cyfryngau cymdeithasol, okay? A chi'n cael lot fwy o bobl yn prynu wrthoch chi drwy ar-lein a pethau fel yna, okay? So rowch cyfle wedyn i'r person ifanc ma wythnos yma, okay? Right, fi'n gobeithio nath hwnna synwyr i chi. Beth fi'n mynd i wneud nawr i orffen y darlleniad wythnos yma yw cymryd neges o'r angylion. Neges diwetha, please, Ysbryd, un grŵp lyflu ni fan hyn ar YouTube. Just i orffen y darlleniad am yr wythnos y 15fed o Rhagfyr. Okay, a beth sydd gyda ni yw plentyn y cosmos. A beth mae fe'n gweud ar y cerdyn yma yw mae gwybodaeth y bydysawd yn eich dwylo chi. So chi'n gwybod beth sy'n iawn i wneud fan hyn, neu beth mae hwn yn gweithio fi, mae Ysbryd yn gweithio chi fan hyn, right, chi'n gwybod beth yw'r penderfyniad iawn i wneud fan hyn, okay? Chi'n gwybod yn eich gredd, taw eich meddwl chi sy'n gorfod wneud y penderfyniad yma, chi'n gwybod yn barod beth yw'r penderfyniad iawn, okay? A mae gwybodaeth y bydysawd i gyd yno chi'n barod. So chi'n gwybod, mae'ch ysbryd chi'n gwybod le i chi fod i fynd a beth i chi fod i wneud, okay? A weithiau mae rhaid ni just edrych mas am yr arwyddion bach mae ysbryd yn hala i ni, fel darlleniad taro fan hyn, okay? Fel y cerdyn yma, okay? Mae ysbryd wastod yn rhoi arwyddion bach fan hyn a fyna, a mae rhaid i ni weld yr arwyddion, meddwl, right, beth yw'r arwydd yna sy'n cael ei hala i fi nawr, fel i fi mynd i weithio hwn mas, beth yw'r arwydd. A unwaith weithio chi mas beth yw'r arwydd, gewch chi atebion i lot o'ch cwestiynau, okay? So mae hwnna'n tip bach i chi fan hyn. Os ych chi yn edrych mas am arwyddion, pethau, a fi'n siarad am pethau fel
rhifed o lan ar y cloc, right? 11, 11, okay? 4 o ffyn yw hwnna, okay? 11. So mae hwnna'n meddwl bod rhywbeth yn iawn i chi, rhywbeth yn llon, llywenydd, dathliad, felly yn dod mewn, okay? So mae pa penderfyniad byddech chi'n neud yn iawn. So os ych chi'n meddwl, beth yw'r penderfyniad? Beth ych chi'n meddwl am ar amser fyna, okay? Galle fe fo'n 12, galle fe fo'n 2. Ta beth sy'n dod lan i chi, okay? A fi'n defnyddio just un enghraifft bach fan hyn, okay? Allech chi weld rhifau'r ceir, okay? Gallai fo'n rhoi neges i chi. Gallai chi weld plifyn ar y llawr, okay? Gallai fod hwnna'n rhoi neges i chi. Mae angen chi gymryd y negesion un wedyn i fan hyn, okay? Achos chi'n gwybod yn gwmwys, mae'ch ysbryd chi yn gwybod yn gwmwys beth sy'n digwydd man hyn, ta beth, okay? Yn barod. Ond jyst mae rhan un eich ysbryd chi sy'n yn y byd 3D ddim yn siŵr a ddim yn cofio beth yw'r stori i chi fod i fyw ar y ddiar yma. Okay? Ond mae'r wybodaeth i gyd i mewn i chi. So drychwch mas am yr arwyddion a daw y wybodaeth nôl i chi. Okay? Dyna neges y cardyn yma, wythnos yma. So, okay, boys, ta beth yw'r penderfyniad chi'n goffo wneud wythnos yma? Pob lwc gyda'r penderfyniad. A chi'n mynd i wneud y penderfyniad iawn, okay? Newch i'r penderfyniad iawn. Meddylwch eich pen. Newch chi'n siŵr bod chi'n gwybod y manylion y ddoi opsiwn sydd gyda chi. A byddwch yn hyderus yn wneud y penderfyniad yma. Okay? So, joiwch yr wythnos bawb. Gobeithio bod chi wedi joio'r darlleniad os i chi cofiwch rhoi bawd lan a please cofiwch tanysgrifio'r sianel am fwy o darlleniadau wythnosol a negesion wrth ysbryd. A fi yn wneud darlleniadau personol ar fideo nawr, so os i chi moyn un o'r reina, mae'r wybodaeth isod. A tan tro nesa, joiwch yr wythnos, newch y penderfyniad, achos ewch chi ddim yn anghywir. Okay? Joiwch yr wythnos a welai chi yn y darlleniad nesaf.